Parva nec invideo sine me liberebis in urbem. Ei mihi quot domino non licet ire tuo. Vadis et incultus qualem decet exulis esse infelix habitum temporis huius habi. Nec te purpureo vellent vaccina fuco. Non est conveniens luctibus ille color. Nec titulus mineo nec hedero charta notetur, candida nec nigra cornua fronte geras. Felices ornent haec instrumenta libellos. Fortunae memorem te decet esse meae. Nec fragili geminae poliantur pumice frontes, hirsutus sparsis ut videare comis. Neve liturarum pudeat, qui viderit illas, de lacrimis facta sentiat esse meis. Vade liber verbisque meis loca grata saluta. Contingam certe quo licet illa pede. Si quis, ut in populo nostri non inmemor illi, si quis cuique agam forte requirat erit, vivere me dices, salvum tamen esse negabis, id quoque quod vivam munus habere Dei. Atque ita tu, Tacitus quaerenti plura legendum, ne quae non opus est forte loquare, cave. Protinus admonitus repetet mea crimina lictor, et peragar populi publicus ore reus. Tu cave defendas, quamvis mordebere dictis. Causa patrocinio non bona maior erit. Invenies aliquem qui me suspiret ademptum, carmina nec siccis perlegat ista genis. Et Tacitus secum, ne quis malus audiat, optet, sit mea lenito Caesare poena levis. Nos quoque, quisquis erit, ne sit miser ille, precamur, placatos miseris qui volet esse deos. Quaeque volet rata sint, ablataque principis ira sedibus in patriis det mihi posse mori. Ut peragas mandata liber culpabere forsan, ingeniique minor laude ferere mei. Iudicis officium stet res ita tempora rerum quaerere, quae si tu tempore tutus eris. Carmina proveniunt animo deducta sereno, nubila sunt subitis pectora nostra malis. Carmina secessum scribentis et otia quaerunt, me mare, me venti, me fera iactat hiems. Carminibus metus omnis obest, ego perditus ensem haesurum iugulo iam puto iamque meo. Haec quod facio, iudex mirabitur aequus, scriptaque cum venia qualia cumque leget. Da mihi Maeonidin et tot circumice casus, ingenium tantis excidet omne malis. Denique securus famae liberire memento, nec tibi sit lecto displicuisse pudor. Non ita se praebet nobis fortuna secundam, ut tibi sit ratio laudis habenda tuae. Donec eram sospes tituli, tangebar amor, quaerendique mihi nominis ardor erat. Carmina nunc si non studiumque quod obfuit odi, sit satis, ingenio sic fuga parta meo. Tu tamen pro me, tu cui licet aspice Romam, ti facerent possem nunc meus esse liber. Nec te, quod venias magnam peregrinus in urbem, ignotum populo posse venire puta. Ut titulo careas, ipso noscere colore. Dissimulare velis, te liquet esse meum. Clam tamen intrato, ne te mea carmina laedant. Non sunt ut quondam plena favoris erant. Si quis erit qui te, quia sis meus esse legendum, non putet aegere meo reiciatque suo. Inspice tic titulum, non sum praeceptor amoris, quas meruit poenas, iam dedit illud opus. Forsitan exspectes an in alta palatia missum scandere te iubeam Caesareamque domum. Ignoscant augusta mihi loca dique locorum, venit in hoc illa fulmina parce caput. Esse quidem meminitissima sedibus illis numina Septimio, qui nocuere deos. Terretur minimo pennae stridore columba, unguibus accipiter saucia facta tuis. Nec procul a stabulis audet discedere, sic excussa est avidi dentibus agna lupi. Vetaret caelum Phaethon, si viveret, et quos optarat stulte, tangere nolet equos. Me quoque, quae sensi fateor Iovis arma timere, me reor infesto, cum tonat igne peti. Quicumque Argolica de classe Caperea fugit, semper ab Euboicis vela retorquet aquis. Et mea cumba semel vasta percussa procella, illum quo laesa est horret adire locum. Ergo cave libere timida circumspice mente, ut satis a media sit tibi plebe legi. Dum petit īnfirmīs nimium sublīmia pennīs, Īcarus aequoreīs nūmina fēcit aquīs. Difficile est tamen hinc rēmīs ūtāre sine aurā, dīcere cōnsilium, rēsque locusque dabunt. Sī poteris, vacuō trādī; sī cūncta vidēbis, mītia; sīve vīrēs, frēgerit īra suās. Sī quis erit quī tē dubitantet adīre timentem, trādat et ante tamen pauca loquātur, adī. Lūce bona dominōque tuō fēlīcior ipse perveniās illūc et mala nostra levēs. Nam quia vel nēmō vel quī mihi vulnera fēcit sōlus Achilleō tollere mōre potest. Tantum nē noceās, dum vīs prōdesse vidētur, nam spēs est animī nostra timōre minor. Quaeque quiēscēbat, nē mōta resaeveat īra, et poenae tūsīs altera causa cavē. Cum tamen in nostrum fueris penetrāle receptus contigerisque tuam scrīnia curva domum, aspiciēs illīc positōs ex ōrdine frātrēs, quō studium cūnctōs ēvigilāvit īdem. Cētera turba palam titulōs ostendet apertōs et sua dētēcta nōmina fronte geret. Trēs procul obscūrā latitantēs parte vidēbis. Hī quia, quod nēmō nescit, amāre docent. Hōs tū vel fugiās vel, sī satis ōris habēbis, Oedipodās facitō Tēlegonōsque vocēs. Dēque tribus moneō, sī quā est tibi cūra parentis, nē quemquam quamvīs ipse docēbit, amēs. Sunt quoque mūtātae ter quīnque volūmina fōrmae, nūper ab exsequiīs carmina rapta meīs. Hīs mandō dicās inter mūtāta referrī fortūnae vultum corpora posse meae. Nam quia dissimili subitō est effecta priōrī, flendaque nunc aliquō tempore laeta fuit. Plūra quidem mandāre tibi, sī quaeris, habēbam, sed vereor tardae causā fuisse viae. Et sī quae subeunt, tēcum liber omnia ferēs sarcina lātūrō magna futūrus erās. Longa via est properā, nōbīs habitābitur orbis ultimus ā terrā, terra remōta mea.